थासी अहुंगी नुमिदांग पुंग तुक लोम ता मतम दा मसक खंगदब खुलाई पाइबसिंगना Reliance yu tower yung bagi tabak suban nan local ahum phaduna pukhiba adu ngasi numit yung matung pung ani makhairom ta matam da tekta kaidana Bisnupur district ki manung chanba khopum lambi gi lai maton area da thadok lamde hairi ningsing bayai tekta kaidana thadok lamlaba nan local Shinmee ahum adu Kankhre district ki manung chanba nongpok kethen manbi police station da konba bungti jirugi thangbui village da gi kidnap tawdra pukhibani thodok aduga mai lena thasi gi mari gi nimidang pung 13 rom ta matam da Reliance Yu Tower jungbugi thabak suriba Sheffier Solution Private Limited ki project head oiba Sumit Raina nongpok kethen man BPS ta wakat chero laba pisin khibani mahaki wakal chero adu da pallibadi sakhang daba sing aduna phadra pukhaba Shinmee ahum adugi maming Marin Setia apopo Deepak Setia Prakash Gogoi apopo Gulab Gogoi amadi Sanjip Samas kawi makhoi Assam gi Jora district ki manung chinba Nam Rupia Gaon district gi ni hairi Makoi umuki nep tawkhiba matam aduda company adugi Bolero car number AS01M 4495 su yaukhibani adu hairiba Bolero car adu tha asigi mangagi numidang pung taruk lom ta matamda police kangbuna nongpok kethen manbi police station gi manung chanba dolang siru dagi recover tawngam khibani